Jo, Oli, du bass frësch erëm vun enger Qualifikatioun oder vun enger Pre-Qualifying Campagne fir de World Cup 2027 an du bass ee vun de Lëtzebuerger Nationalspiller, deen dann och hei zu Walfer am Club spillt. Du waars derbei, du hues eng entscheedend Roll, mengen ech, och gespillt a vläicht kënns de eis e bëssen eppes soen, wéi dat do gelaf ass a virun allem, ech mengen, wat d'Leit interesséiert, dat ass dee Match, deen der géint Rumänien a Rumänien gespillt hutt. Jo, ganz genau. Also dee Match a Rumänien, ech perséinlech wäert deen ni vergiessen an ech mengen och jiddereen, deen dobäi war. Et war schonn e Wonner, also datt mer dee Match iwwerhaapt nach gewonnen hunn. Ech mengen, 4 Minutte viru Schluss ware mer 15 Punkten hannen an eng mega Aufholjagd hu mer gemaach. Virun allem d'Leit vun der Bänk, déi komm sinn an Ech weess net, mir hunn einfach ganz gutt Defense gespillt, mir hunn op eng Zone ëmgestallt, si sinn, si hu vill rotéiert, och hiren Trainer, si sinn dann net méi eens ginn, hate guer keng Confiance méi an der Attack. An genau, mir hunn de Momentum ausgenotzt an op eemol alles getraff an der Attack. Dann ass et natierlech an d'Verlängerung gaang an da sote mer eis, Boah, elo musse mer dee Match gewannen, wa mer schonn esou e Comeback starten. An et huet och geklappt, also dat war mega. An géint Norwegen ass eis zum Schluss bëssen d'Loft ausgaang an d'Treffsécherheet leider. Wéi geet et elo weider eigentlech mat där Campagne? Ma d'nächst Matcher sinn am November dëst Joer an dann nach een am Februar 2025, erëm géint déi selwecht Länner. Den éischte wäert géint Rumänien sinn, hei an der Coque. An do hoffe mer natierlech, dass erëm vill Leit kucke kommen an et ass nach näischt decidéiert. Dat heescht, mir kënnen nach weiderkommen an Voilà, dat ass positiv. Wéi ass dat dann esou, well dat ass jo awer esou eng gutt 3 Woche wou ee beieneen ass, wou dat Ganzt preparéiert gëtt. Wéi ass eigentlech d'Gefill virdrun an dann och dono, no der Campagne? Jo, virdrun, also jidderee freet sech erëm seng Coéquipier, soen ech mol, erëmzegesinn, well déi meescht kenne sech jo an der Nationalekipp. Et sinn och e puer nei Jonker bäikomm, wéi zum Beispill de Max Login vu Bartreng, deen eng mega wichteg Roll gespillt huet dës Campagne. A jiddereen ass déi ganz Zäit motivéiert. D'Traininger sinn haart, jidderee wëll sech beweisen. A wat fir Lëtzebuerg ganz remarkabel ass, ass, datt d'Stëmmung ëmmer gutt ass, d'Chemie an der Ekipp. An dowéinst si mer och esou staark, mengen ech. An elo no der Campagne war am Endeffekt jiddereen awer frou, natierlech well mer ee Match gewonn hunn. Natierlech géint Norwegen war jiddereen enttäuscht, well jo mer esou enk 8 Minutte, 8 Minutte viru Schluss ausgeglach waren. Et ass halt schued, mee am Endeffekt mengen ech kënne mer awer stolz sinn a positiv an d'Zukunft kucken. Jo, a mir halen iech op jidde Fall alleguerten d'Daumen. Merci.